Tere lapsed! Täna on raamatukogus meisterdamistund ja siis proovime meisterdada sellist vahvat asjad numbritega joonistamist. See on hästi lihtne, kõigil on kodus paper ja pliiats olemas, ei pea poodi tormama, et siis saame kiiresti midagi kodus ise ka teha. Et esimese asjane proovime siis number ühest pihta hakata. Kui joonistame number ühe paperi peale niimoodi ilusti keskele, see on number üks. Siis vaata, mis me sellest joonistada saaksime. Et sellest saaks joonistada laevukese näiteks. Teeme niimoodi purjed. Siia võib lipukese teha. Selle pildi saate ise veel kodus ära värvida ilusti. Et see on hästi lihtne teha. Et ei ole väga keeruline, võib mitut värvi kasutada, siis tuleb ilusam. Nii, siis võib mõned pilvekesed teha ja mõne linnukese lendama. Ja ongi valmis meie pildike. Iga